horas madi hita salhuna aka damang dainang do sude aka nanya holongan di bagasan guarna Tuhata Yesus Kristus au Pastor Markus manurung OFM Cup totong doro mangibati hita lahu patol hason jala mangari-mangrimangi aka pajahaon hata ni Tuhan di ari Advent na patuluhon tahun C. Pajahaw parjolo sian panurang Jepanya bidu tolu ayat 10 sampai 72. Pajahaw paduahon surat ni Apostol Paulus tu halap Filipi bidu 4 ayat 4 sampai 7. Barita naulisian Lukas tolu ayat 10 1 10. Ahado ipolana pajahaw parjolo diene sian buku panurirang Jepanya mengarahkan bangsa Israel asa marlas ni roha alani nunga diurupi debatana sida gabe raja na pasisihon aka alodo debata di nasida na totongdo adop debata di bagasan hamaolon ni bangsa Israel tung totong do ditailihon debata jolma tarlumubi ma ditiki na mangadupi paru kilon haroron ni debata mangarahon hita jolma marlas ni roha dakola ditiki doho inganan tarida huaso ni debata alai disaluhu roha nang sakka ni hita jolma alani ido nunga tung masai tama situtu hita manomu-nomu ari ni Tuhan di bagasan uka ni roha do las ni roha halal ni roha di bagasan Tuhan narikot situtu tapatuduhon songon manomu-nomu ari reah Natal. Apostol Paulus marhite pajahaw paduaho patuluhon soso natung masadenggan tamado halak Kristen marlas ni roha udur jala sada mangadoti adyate nang pikiran dina mangadopi Kristus halalas ni roha on imadalan na tung masadenggan lahu patuluhon hadameon halas ni roha na maripolahon hadengganon doh labok ni roha iko gabi panodang dihu maliang akadongan jala halas ni rohai iko tongdo makorhon tu saluhu biru ni perngoluan rupani iko boy manubuhon roha naukap madok mauliate barita nauli di minggu Advent na patuluhon tahun ceon papatarkon hamubaun ni roha ima manggohi halalas ni roha ipolani hamubaun ni rohaon ima mangarim-ngerimangi bakko nang pangalahon yak kadongan atikna adong pangototoyon atikna adong bakko na say patuduhon sakka sadiri doho lana asing na paduahon ipola hamubaun na pinasaha ni barita naulion ima haserepon ni roha tung masay takas jalan naldo di patuduhon Johannes Padidi haserepon ni rohana jala patuduhon habalgaw ni guarni Tuhane tung dihirim do asa halak Kristen pe totong marlas ni roha di bagasan haserepon ni roha halalas ni roha di bagasan haserepon nai ima halalas ni roha na papatarkon hadameota madadopon debata boy ma sa hadameon molo adong panorsolion sian hita jolma jala adong pajakonota sia debata tuhu panorsolion di hita dang alani mabiar hita di alai adong tubu di bagasan rohata haporseaon madadopon ari ni rohani debata sada ipola na buhay si pahusor-sorota marhite akapajahaw di hari minggu Advent na patuluhon non ima malas ni roha paimahon Tuhane iko partakdo pajakonota tuhabalgaw ni debata jala iko takas do tarida haserepon ni rohata alani ido di bagasan na paimahon haroron ni Tuhane iko nadong hamubaon ni rohata payason salhut aka pangalahon na kurang dinggan
Hamubau ni roha na jinamitakon ni Johannes Padidi tung masarekot jala iko masa do di bagasan permuluatta nungarade panege di hatahon si Johannes Padidi do adong panguhuman na parpudi manang ise naolo marhamubaon dapotan haluaon manang ise na soolo marhamubaon dos main songot durame naikot ditutung na so hait topan hamubaon ni roha dang nahola marsugot doho haduan alay saunari dang adong lapatan paimahon marsugot patuduhon hamubaon ni roha di bagasan at penon ikon tay dehod do ede do ni roha jala ikon obusotta do sulim halalas ni roha laho mangarahon hita bongok tuhaluaon jala ikon parsidohot debata disi nunga dia deho si Johannes ede do ni roha alay dang olo nasida humatangis nunga di patubegehon Jesus sulim halalas ni roha alay dang olo nasida manortor parsidoho die dedok ni roha manang sulim las ni roha imata dan olo parsidoho jolmai di haluaon na pinatupa ni debata pangaradeon tunatal ikut tarida do halalas ni roha pangaradeon ikon adong do di bagasan pikiran turi-turian haluaon manang holong na dipatuduhon debata marhite hatutubuni Jesus di Bethlehem hapuguson nasian Jesus dohot Joseph nang Maria iko gabetad dan natakas madadopon holong ni rohani debata mana gabetad na parsi doho situtu debata di si taonota turi-turian haluaon na pinatupan ni debata tung masay balga jala marmulia alani hamubau ni roha iko totongdo tapai baru di bagasan rohatta molo rohatta say totongdo pe ditutupi do akka pasi-pasi ni dosa hita iko totong patuduhon hamubau ni rohatta nasai mamikir kodirina nasoadong labok ni roha gemor di permuluan ikut tapauba doho hasomalan naib baru hamubau ni roha ima pajauon nabui mengalusi jojo ni debata asa persidohot di haluaon na pinatupana sayang gia ma hita lamukap mangedehon halalas ni roha di bagasan permuluatta songodalan laho manom-nomu Tuhan nama buan haluaon sayang gia malam malas ni roha kita narade majakon nakahurangan yakadongan jalarade majakon hanguluan na pinatupa di debata di hita Tuhan ma nama masu-masu amin.